Stay tuned, Kulturu TV. Un no mus neem den skowtu kwalijk te den man e paki un an, yere. A moro gevaarlijk sani san de ini wan atioso, na te yu abi wan gedemotiveerde verpleegkundige of wan gefrustreerde datra. Ma a siki lai. Èn den man san abi a siki, den man abi moni. Na voor de gek a man e sidon, na voor de gek. Yu mus luku soso frei a man e frei heri dei. Na wan vliegende president. Ma den laste verkrachting san mi e si dya ini a kondre, na soso kerkiman. Luku Kulturu TV tranga. Mi lobi kwalijk, want ala dei mi e luku a programma disi. Zodra a televisie mi e suku bos. Mi e opo en bun tranga, omdat mi e si san e psa. Ma meki den man teki wan voorbeeld na unu. Mi o taigi unu na man van het jaar. Kulturu TV, bribi den fei. Kulturu TV, Alston Sanayong op locatie voor VCB. En zoals u ziet op beeld, dan zijn we in gesprek met niemand anders dan Menem. Menem kennen we eigenlijk in combinatie met Oom Rat. En we gaan hem die vraag stellen efu ala sani de 100, want we hebben in een interview gezien dat den man no ben de tapu wan lijn. Menem, welkom in onze aflevering. Fa waka a connectie nanga yu nanga Oom Rat, na srefsrefi un e taki of un seti en kon kba? Wel, mi e bari a Sranan bevolking wan lobi odi. Yu sabi tak' fa Menem de tok. Menem no e man hori sani langa na en ati. Efu wan sani e dringend doro na mi, dan un e suku fu taki en uit gewoon. Ma nanga Oom Rat nownow, un no miti ete, ma mi denki tak' di un o miti, un o taki en. Omdat Oom Rat na mi man srefi. Oom Rat e de a wroko, a yuru di Oom Rat e kmoto a wroko, dan a yuru dati Menem e go a wroko. Dus mi nanga a man no e miti tak' un kan go a tori. Ma a combinatie fu mi nanga a man noiti e broko, èn man no man broko mi nanga a man. Oom Rat na mi, mi na Oom Rat. Ya man, mi lobi brada man. Teki big up man. Yu na a man tapu a blok. Fa a sani e go nanga, ik kan take up even? Ja, 100. Hi, even een kleine intermezzo. Hi, oh, mi bo taki Oom Rat. Menem, fa a hosel e go, yu na gowtu bai, sma e kon nanga gowtu furu fu kon panti, want den man taki te yu abi gowtu ini oso, dan na wan gudu, yu sabi tok, ini Mister Hard Time, dan yu e kon panti en, yu e kon seri, yu e kisi furu sma? Wel, leki fa a sani de, a no de leki fosi moro. Yu mus bereken dei fu dei a sani e kon moro tranga. Luku leki fa den sma e poti den sani dya a VCB dya. Den sma e panti den sani, dan den sma de ini wan pikin moni problem, den sma e go libi den sani dya a VCB dya. Ma unu dya, leki hosselman dya, te wan sani de tak' wan sma wani pai puru wan gowtu fu en, dan unu dya e sorgu taki un e pai puru a gowtu gi a sma, dan un e gi a sma a verschil. A ten tranga, no wan sma no wani seri en sani, ma na a fasi fasi di wi e si de ini a kondre nownow dya. Ma a hosel no e go moro leki fosi, yere. Mi no man klei, daarom meki yu si Menem nownow go teki en owru wroko baka. Menem e go a wroko ala dei. Oom Rat srefi e go na en wroko ala dei. Ya man, mi brada, a hosel no e go leki fosi moro. Èn Menem, wan lo sortu sani e psa dyaso, den man e flabbergaste dyaso. Yere no, baka yu, nownow de, efu wan maand geleden mi ben interview yu, dan wan container ben de dya fu a Korps Politie Suriname. Yu sabi, un kon si tak' den man kon drai a container dati tapu, den man naki wan lo sortu sani broko. Yu sabi, fa yu si a situatie dati? Wel, efu mi mus taki tapu a punt dati tok, mi mus taki krin leki fa a sani de, yere. Yu e si fa den skowtu ben de dya. A abi bepaalde sma o reageer ondrosei fu mi sani, èn mi comment, den man o reageer negatief. Ma mi no e span nanga den sani dati. Mi o taki leki fa a sani de. Yu e si fa den skowtu ben de dya, den man na un kameraad. Yu sabi fa a sani de kba tok. Wi nanga den man na heri dei, wi nanga den man e de dya. Yu mus bereken tak' den man e hori a veiligheid dya. Te wan sani psa dya ini a binnenstad dya, na den man e grijp in direct. Fosi Keizerstraat yere, na dya. Mi owktu dya, te wan sani, efu wan feti e feti, wan kapu e kapu dya, te un go naki na a container, dan direct den man e treed op. Problema e kon miti un dya tu, leki hosselman dya tu. Omeni man e kon miti un dya pe problema e de. Fa a post ben de dya, a post ben e yepi unu dya. Ma fa den man puru a post dya, mi no o taki a bun, mi no o taki a no bun tu, ma betre a de dya baka. Mi Menem taki dati, yere. A no e hinder mi taki fa a no dya, dan mi e taki ai, mi vrij. Mi veiligheid no garandeer dya. Want nownow efu Menem nanga wan man abi trobi dya, pe mi o go te mi lon doro Keizerstraat dati sei? Efu a man de nanga wan gon, a man o sutu mi kiri. Efu a man de nanga wan nefi, a man o sutu mi kiri. Want dati a sani dati mi ben merk op tak' na solanga den man yere wan bari, den man e rukken uit direct. Ya man, dati na tru man. A korps ben bun dya. Mi no mus lei taki a no ben bun dya. A korps ben bun dya. Kande bepaalde man o feni taki, yong, fa Menem e taki so, yong. Te yu e skowtu na wan presi, dati na rust nanga orde e de dape na a presi dati. Fa den man ben dya tok, den man ben bun, mi no o lei gi yu, den man ben bun dya. Èn mi howpu zo spoed mogelijk baka tak' minister a moksi, yu seti a tori dati tak' wan post kon dya baka. A post mus kon baka, mi no wani yere neks, un kan reageri fa un wani. Menem no e span nanga den sani dati. Omdat a post dya ben e yepi un dya. Yu sabi tok, omdat te wan sani, winsi fa den man ben e deki un dya. Èn mi no mus lelijk, fa a no dya un no veilig dya. Mi no o kori, eerste instantie, un ben si tak' leki te den man bo kon hori a post dya, dan a sani no bo go. Den man bo hinder un dya. Ma un nanga den man na kon un e du dya, mi e bedoel tak' efu yu no overtreed a wet, dan mi no denki tak' wan sani ben kan psa dya fu Menem. Wan fa mi de dya, omen yari mi hosel dya, mi nanga den man e sidon. Tra man o taki ei, Menem na dalaman, yu, Menem e sidon nanga den ken. Den man na libisma, na uniform den man e weri. Efu yu no du wan sani verkeerd dya, a no den kel no kon weri yu ede. Èn mi lobi en gevaarlijk tak' fa a post no dya moro, den man poti en baka. Menem taki dati. Suma wan kan reageri negatief, Menem no e span nanga den sani dati, ma mi e taki a post mus kon dya baka. Oké, eigenlijk un taki furu about de plunderingen nanga den sani, den man san sroto nanga den sani san psa. Yu sabi ku abi over wantu vers vers sani. Un kon si tak' ABOP o abi wan, fa yu e kari en? Massameeting ya in AK Stadion. Dati wani taki dan na bigi bigi massameeting. Yu sabi, fa yu e si a massameeting dati? A massameeting dati. VP, alvast mi e bigin e bari yu wan odi. Menem e taki nanga yu dya. Yu e si a massameeting di yu e hori dya. Want nownow yu srefi fa a sani e go kba. Yu srefi sabi tak' a sani no e go bun. Mi e volg den sani fu yu na media. Yu srefi taigi a bevolking tak' a sani no e go. Èn a no e go. Leki fa mi de fesi a kamera dya nownow, mi no o go taki ai, a e go, a no e go, ala sma e firi en. Leki fa Menem dya, Menem e firi en tu. Dan lasi den sma di abi pikin a oso nanga omen sorgu dan. A sani no e go. Daarom meki mi taki VP. Yu e si fa yu e hori a massameeting dya. Yu kari ala bevolkingsgroep. Yu no kari buskondresma wawan, yu no kari ingi wawan, yu no kari puli wawan. Yu no kari Yavanesi wawan, yu kari ala man Srananman. San wan bundel kon na a wan. Meki a sani de so taki VP, meki yu kon baka ini a regering disi. Èn efu yu denki a man e meki kans? A man e meki bun furu kans, ya. Sanede meki yu e taki dati? Bun furu kans a man e meki fu kon ini a regering. Omdat sanede meki mi taki dati? Luku leki fa a man dape tok. Mi ben kan taki yon, VP no e du en, ma VP, efu a ben de eerste man dya tok, VP bo drai wan anu para a boto. Omdat a man, a edeman srefi sa sidon na a edeboto, a man no e seti sani kon miti VP. Èn VP taki omen leisi, a man no e seti sani kon miti a man. Luku fa NPS komoto dya ini a regering, yu denki a zomaar? A te den man seti sani fosi NPS e yere tak' na so den man e seti. Dan fa VP dape tok, yu e si tak' na wan p'pa san abi ati, san wani yepi a bevolking. Luku, mi e go na a man oso, mi e go na a man na kabinet dya, mi e si omen sma na a man. A so a man ati e bron, a man e yagi. Ma te nanga lasi baka a man e denki tak' boi, san mi yagi den sma dya yon. Dan mi no e firi bun yon, meki mi yepi den sma yon. A man e yepi te nanga pamaman, a man e yepi. Èn a man na wan man nanga bun ati. Fa mi e taki en dya, mi no e luku tak' omdat mi na wan ABOP, wan bepaalde man o feni tak' yon, a man disi e taki soso gi ABOP yon. Ma mi no e taki gi ABOP wawan, a sani no e go. VP, a sani no e go, yu srefi e si tak' a no e go. A bevolking e firi en. Den Srananman fu yu e firi en. Luku leki fa un opo a sani fu Abaisa dape, na wan bun sani un du dape. Ma a sani no e go yere, VP yere. A daarom meki mi e taki fa yu e hori a massameeting dya tok. No kori den sma. No kori den sma leki fa president kori den sma, want a kori den sma. Sanede a no e kon miti a bevolking? Sanede altijd na yu a e seni kon meki yu kon miti a bevolking? A man ben kan kon, di propaganda ben e meki a ben e go taki nanga den sma tok. Dan sanede tide a dei a no man go taki nanga a volk? Altijd na yu mus go taki nanga a volk. Yu o tyari wan nen san yu no mus tyari ini a regering disi. Yu sabi sanede meki VP, kon mi taigi yu wan sani tide yere. Yu sabi sanede meki bepaalde wan fu den man e tegen yu? Den man e si leki fa yu taki yu na asiteri yu e hori. Werkelijk yu e hori a asiteri tru. Ma yu no mus hori a asiteri moro. Hori en na en bal. Kande mi taki en pikin grofu ini a media. Hori en na en bal. Yu ferstan? Dan te yu hori en na en bal, dan a no e skopu yu. Ma solanga yu hori en na en tere, VP, a o skopu yu. Èn a skopu san a o skopu yu, sani no o waka bun. Mi wani yu mus opo yu ai si san e psa nanga den blaka brada fu yu na ghetto. VP, a no e go gi unu. A ghetto e firi en, VP. Fa yu de dape, yu sabi fa a sani de. A e tranga gi unu, VP. Luku dya tapu a strati un de dya, yu e si te yu rij psa dya fu yu e bari toch. A gwan no e go gi unu. Ma yu wawan no man, a tranga gi yu tu, ma yu e meki muiti, ma a tranga gi yu. Menem, yu feni tak' a massameeting san mus hori, tak' a mus de wan open massameeting, tak' den sma fu den kondrekondre ini a binnenland srefi du den man zegje? Want over het algemeen te wan massameeting e de, dan na den leiders wan e taki kon miti a volk. Yu feni tak' den man poti wan mic ook tu gi a crowd, tak' ei, a man si o taki gi Nieuw Lombey, a man si o taki gi Botopasi, so dati den man kan taki kon miti a man? Yu sabi toch, yu feni tak' dati musu sa of na soso vanuit soso den leiders kon miti den a publiek? Nee, dati no bun. Dati no bun srefsrefi. Den leider wawan no kan taki. Den sma abi den problem na den dorpu tu. Dus yu feni tak' a massa srefi mus man taki nanga Den sma man taki nanga den sma toch. Luku leki fa Botopasi, Brownsweg dape, Brokopondo dape. Den sma abi den problem ook tu san den wani tyari kon a fesi tu. Ma efu ala yuru na yu wawan e taki nomo, a volk mus arki yu. Den sma abi sani ook tu fu taki. Luku leki fa mi Menem sidon dya. Efu a taki wan mic ben de tak' mi srefi ben kan taki, mi bo taki tu. Omdat bepaalde sani no e go bun tu. Ma wan man no, wawan no kan taki, dan un e arki yu wawan. Want un trawan abi problem tu. Omdat winsi un kon na yu, achter de scherm un e kon taki nanga yu tak' VP, a no e go gi unu so. Meki a volk yere tak' a no e go gi den tu. Meki a volk yere, VP. Poti wan mic special gi den te den kon na AK Stadion, meki a volk tyari den problem kon a fesi. Meki a Un no e kari Yampanesi, Hindustan. Un e kari a heri Sranan bevolking san wani bondru baka unu, tak' tide of tamara yu kan de dape baka. Na unu a kraka fu yere, VP, yere. Poti wan mic gi den sma, meki den tyari den problem kon, meki yu yere den problem san den sma abi ini a binnenland tu. Un e dede ini a binnenland, dan sei luku Albina san psa lasi ya. Albina e sungu baka. Seti wan sani kon miti den man yere. Yu na gronpikin fu dati sei, Marwina yere. A no taki yu kon a Paramaribo dan yu lusu dati sei. Luku den sma fu yu na Mungo tu. Den sma lai omeni problem dape, den sma no kan e wroko na ati-oso dape, den sma no e kisi moni. Sma e wroko dya ini a kondre fu peace and love dya. Ala man tranga gi VP. Anga yu mi e taki yere, opo yu anu yere. Yepi den sma dati sei ook tu, taki gi den pipel fu yu. Ya man, original Menem. Yu mus taki gi den pipel fu yu. Menem, te un e go pikin moro fara, un ben taki un no go tapu den plunderingen nanga den sortu sani dati. Fa yu vertoon a gedrag, yu ben si tak' a sani disi bo happen ini wan ten? Wel, yu sabi fa Srananman e dede kba, den man ede e weri tu. Den blaka brada fu mi ede e weri, a sani no e go. Eigenlijk, luku omeni protest den man hori. Omeni protest den man hori. No wan fu den sani dati no ben e psa. Ma yu e si tak' a disi dya, a fu waka so. A no bun, omdat den ondernemer no du neks nanga a samenleving dya. Den ondernemer na leki fa mi anga yu dya e suku, a na so den e suku en ook tu. Dus den man ben kan roof yu, want yu na wan ondernemer. Si toch. Ma na dati mi wani sori yu toch, tak' den ondernemer toch, den no abi neks te maken nanga a protest tak' yu go plunder den man, want yu sabi omeni moni den man investeer na den presi. Den man investeer omeni moni, ma na a wraki san den man teki, meki den man mu e keur en af. Te den man o du wan tra leisi moro toch, meki den man no go na den ondernemer, want neks den man no du anga den man. Yu sabi omeni miljoen, omeni duizend den man lasi, euro nanga dala, san den ondernemer lasi. A ati pikinso, winsi den man na Sneisi. Na door den man te du meki un abi bepaalde sani dya. Srananman no e investeer neks dya. Na den man dati e tyari sani kon ini a kondre dya. Go luku Times Mall. Luku Digicel san den man du. Nanga ai mi snapu e luku fa den man e du den sani. Ma mi no e go ini den sani dati. Dus mi e keur a plunder af fu den man. Èn den man sa roof den sani dati, un stop den sani dati, mi brada. A no bun, a no bun. Winsi un o tegen mi, un o e taki fa Menem e taki so, yo. Ma fu sori un a krin toch, mi brada. Luku a dei dati fa den RBT wroko. Efu a no den skowtu ben wroko so tranga, a moro sani bo psa ini a kondre. Yu e go ini wenkri, yu e go teki bromfiets, na angri e kiri meki yu e go teki bromfiets. Sanede un no e go ini den supermarket? Go ini wan supermarket, dan yu teki wan saka aleisi no, of yu teki wan batra oli, yu teki wan paki furu bowtu. Dan a volk srefi e si taki no, na angri e kiri den man tru. Ma yu e go teki baisigri, yu e go teki krosi, yu e go teki telefoon. Den sani dati na angri e kiri. Un stop den sani dati, mi brada. Te yu hori wan protest moro, kon un hori en dya. Efu un wani vernietig sani, un vernietig sani fu a staat. Un no go vernietig den ondernemer sani. A e hati den man tu. Den man na man meki den tu, den man na wan moni den man kon suku dya tu. Ala den pikinman san gewoon vanaf 1986 kon baka dati kon miti millennium. Den man no sabi neks fu a volk. Jaggernath Lachmon ben taigi den man taki noiti un meki wan Hindustan toon president fu Sranan. Toch den meki a fowtu, den poti Shankar, Bouta Balporiaman, den meki a fowtu poti president Santokhi leki justitie minister èn politie. Soso bruya, now den poti a man leki president. Yu no sabi san un teki. Èn wan sani mi o taigi Belfort. Yu sabi ete di ben taki, efu yu no wani stem gi ABOP, poti Santokhi. Èn Bouta ben taigi den man wan laste sani, Srananman, un sabi san un e du. Srananman sabi san un e du wan taa leisi. Ja, 100%. En u hebt het gehoord hier van een burger die niet in beeld wilt komen. Ja, san e gi en mening ook tu. Wi lon nanga disi ete, Menem, den sma ben klagen, ya, den man no e luku den potisma, den man no e du disi, ma wi e si taki wantu sociale project e bigin kon, pe a overheid taki yere 1800 SRD yu kan go teki, sabi, te yu e voldoen aan de voorwaarden. Yu sabi, dus dan omeni papira sani yu mus go, yu mus regel omeni papira sani, yu sabi toch, yu mus go registreer. Daarnaast wi e si taki a first lady srefi e kon nanga wan brodenproject. Fa yu e si a beweging dati fu a regering? Wel, luku now. Na wan bun beweging den man kon. Ma yu sabi san ede meki mi e wraki son leisi, mi e taki bepaalde sani. Yu sabi san ede meki mi e taki bepaalde sani? Omdat san ede meki sa, a president disi toch, a e kori a pipel turu, a e lei toch. A e lei furu. Yu sabi toch, omdat san ede meki sa bepaalde sani yu e seti. Nownow den man e si tak' a yuru fu den e syatu kba. Ala man e bigin meki propaganda. Mi taigi yu tak' moni o meki nownow taki ini a regering dya. Moni o meki ini a propaganda san den man e meki dya nownow dya. Den sani san den man e teki toch. Luku leki fa first lady kon nanga a sani dati fu den brede. O langa a ben kan du en toch? Sanede a no ben e du o langa? A ben kan du o langa toch. Den e wakti fosi te yu si tak' ai, den sma fu yu e dede. Dan pas yu o kon nanga a sani dati. Èn mi hoop tak' a president leki fa a taki den sma mus go registreer fu feni a 1800 golu, a de tru. Want omeni sma taigi mi tak' Menem, a de tru yere. Èn mi hoop tak' a de so ook tu. Ma wi si abi omeni moni so, mi lobi brada. Te yu go a wenkri toch, yu srefi e si tak' no man, a moni di mi tyari go dape, mi no si san mi bai nanga a moni. President, a kondre tranga, a kondre kon diri. Meki muiti nanga a koers gi unu no. Luku tide fa mi e seti a interview dya nownow. Na 35,10 a de nownow dya. Noiti ete sensi mi ai kiri a Sranan dya mi si a sani dati. Suku bigin nanga a koers, bigin nanga a benzine. Meki un si tak' ai, wan sani wani du. Ma efu yu e libi a sani so, yu e kiri a pipel toch, president. Yu e kiri en. Yu e kiri a pipel, a kondre tranga, a sani no e go. Na heri dei yu yere sma e klage fu angri. San ede e psa nanga den sma ini a kondre dya, mi brada? A sani tranga yere. Angri e kiri den sma ini a kondre yere. Mi owktu e firi en, luku dya mi e hosel. Plus mi e wroko. Ala dei mi e wroko. Dadelijk dya na wroko mi o go. Menem no e sidon. Altijd Menem e suku en moni, a lobi en moni. Kande un no e bribi tak' Menem e suku moni, Menem na wan man san e suku moni tranga. Mi hoop taki fa mi taki dya tide, mi no hoop tak' un reageer verkeerd tapu mi sani. Ya man. No, thank you Menem. Yu sabi, a ben de wan eer baka fu, huh? Ya, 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 sowieso. A ben de wan eer fu abi wan gesprek baka long time. Yu sabi, san na yu boodschap kon miti a pipel, tak' den man hori den man ede? Yu sabi, dan yu kan bedank ala den man san e snapu baka yu. Oké, Menem o bari un so. Menem o taki wan laste sani ete. San ede e psa srefi? Yu e si fa mi e taki ya, mi e taki en so, omdat mi mus taki en. Ma yu sabi san mi wani taki? Leki fa a sani dya, VP, yu sidon dape, yu na tweede man ini a kondre. No hori asiteri en moro, VP. Yu e si a taki dati, a kon sro wan sortu dreigi gi yu nownow. Ma yu no mus luku na a sani dati. Mi sabi a bun di yu e du gi a folku. Mi sabi a bun. Sma no e feni, altijd den o go e taki, ha, sanede a man no e hari a stekker puru? Stekker no e hari so. Yu sabi san yu e du. Mi no sabi san na yu mening, meki yu no hari a stekker puru. Mi no wani taki neks about den sani dati. Ma mi abi en erover tak' VP, yu e si a man san miti den e hori dya 7 maart. Mi taki en wan leisi kba ini a interview dya baka. Èn mi o taki en ete wan leisi baka. Meki a pipel taki pikinso san de na den ati. Yu srefi sabi fa den man e firi. Yu sabi tak' VP, mi e taki nanga yu baka. President, luku a poti folku, a poti folku e firi en. A sani kon tranga. Wi e firi en yere, na taki un no e taki yere. Daarom meki yu e si bepaalde sani e psa ini a kondre dya. Den boi ede e faya, den boi ede e wowsu. Den man no man hori den ede moro. Èn te nanga lasi tok, yu no man taki nanga bepaalde man moro. Omdat den man srefi si taki no. Èn na yu ede den kelo dan wroko. Èn dati un no wani, un no wani un blaka brada dede. Un no wani no wan fu den blaka brada dede, want te mi yere tak' den man sutu wan man, a e hati mi. Mi no wani den man sutu no wan man. Yu sabi tok, na angri e kiri den man. Yu sabi tok, president drai wan anu para boto, a sani no e go. Luku fa yu kon nanga omen project di a taki yu o seti, dialoog, omen so sani yu o seti tok. Mi hopu tak' a de so. Want moni e kon ini a kondre, ma un no e si san un e du. Ma moni e kon. Dus un drai wan anu para boto, VP. Un drai wan anu, president. Mi e taki wan leisi nanga yu baka, drai wan anu para boto. Menem no e kosi yere. Menem e taki nanga yu. Original Menem e taki nanga yu dya, VP. Na yu boi dya yere. Altijd mi taki fu yu. Fa a de dape mi no e kon na yu taki ai. Menem e lon kon ede a yu baka doro. Menem e taki sani san mi si yu e du. Èn efu yu no e du bun, VP, mi o taki yu no e du bun. Ma te nanga now dya tok, san mi si yu e du dya tok, dan mi si tak' ai, mi de echt dankbaar nanga san yu e du. Suma no o lobi en, no o lobi en. Un kan skrifi san un wani ondro a comment fu mi. Menem no ede no e weri, mi e leisi, mi e lafu. Menem lobi en. 100%. No, dan yu abi a okasi now fu big up ala den man fu yu drape, want un sabi tak' yu lai nanga den fans. Ai yongu, kon bari den fans fu mi even, yongu. A fosi man di mi o bigin nanga en, Rasta dape a Holland. Yu sabi tok, Rasta tok. Original Menem e taki nanga yu dya. Yu kon na mi dya a Sranan, yu taki yongu, mi wani si sma na Menem. Rasta, yu sabi tok, pokuman fu mi. A nen mi no sabi fu kari gi yu, ma Rasta, teki yu big up. Teki yu big up, mi lobi brada, mi lobi fa yu power mi di yu kon a Sranan. Yu taigi mi taki Menem, speciaal mi kon luku yu dya. Mi nanga yu meki wan snap dya even, yu taigi mi taki mi o go sori den man taki mi nanga Menem miti. Èn mi lobi en gevaarlijk. Yu sabi tok. Pablo, teki yu big up dape. Romy, teki yu big up dape. Kaima, Chaini, ala den man fu mi, Wenta. Un teki un big up dape a Holland. Mi lobi fa un e power mi dya. Want heri dei un e taki Menem, un e si heri dei tapu a beeld, yongu. Èn mi lobi en gevaarlijk, yongu. Un teki yu big up. Èn ala den man fu un dya a Sranan. Den man dya a Sranan dya, un teki un big up tu. Ala sma san na nen disi. Big up tu. A man nanga Baiga dya. Baiga. Hemzelf. Ya, ma Pres e du en even bun. Enige man san e du en bun dyaso ini a kondre nownow de, na Bravo. A no taki a man na mi man, meki mi e taki gi a man. Ma Bravo na enige man san e du en even bun. Bravo wan e du en bun, meki president srefi kon e taki nanga volk. Bravo altijd kon taki nanga volk. Plus efu yu e dede helemaal, yu doro na a man, a man o luku san a kan du gi yu. Dus Bravo altijd du en bun. Bravo, Bouta, abi ati gi a kondre disi. No wan fu den tra man moro. Yu feni tak', yu sabi den man ben wroko samen kba, dan wan pikin kesekese ben de. Yu feni tak' den man mus sroto a vrede dati? Den man sluit a vrede, ya. Den man sluit a vrede. Bravo na Bouta p'pa. A man wroko nanga Bouta. Zomaar a man go teki a man si a rommel disi kon poti ini a kondre e fuck un op dyaso. Ya man, en plus mi taki wan sani yere. Mi taki Frenki no e drai kondre yere. Na mafia e drai kondre yere. Bouta nanga Brunswijk. Na den tu man dati na gangster fu Sranan dya. Mi no sabi no wan mafia moro dya a Sranan. San toki? Mi o taigi president. Mi e gi yu a respect dati mi e kari president. Ma yu a no mafia, yu no man drai a kondre. Saka no, luku fa a volk e kon a strati, den e vernietig den tra man sani. Omdat yu no e du en bun. Frenki no e drai Sranan yere. Frenki no e drai kondre yere. Na mafia e drai kondre. Bouta nanga Brunsi. Na den tu man dati kan drai Sranan. Yu no man drai. Bouta ben abi ala en libi e libi. Na achterban fuck Bouta op. Ma di Bouta ben de, un no ben e pina so. Un ben e nyan op tijd ala sani, un ben e nyan, a ben tranga tru. Ma toku un ben e nyan, Venetiaan ben sidon, un ben e nyan. Wijdenbosch sidon, un ben e nyan. Dati dati yu kon sidon now. Èn lasiman ben taigi un wan sani, un no ben e yere san lasiman taigi unu. Tak' un no meki Hindustani sidon dape. Un o pina. Èn na dati e psa nanga un nownow dya. Ma meki un begi Gado, kon un dya blesi tak' ai, fa Menem e taki dya, meki Sranan wan bun sani kon ini Sranan baka. Èn VP, mi howpu tak' ai, yu yere mi san mi e taki nanga yu dya. 100%. En zo, ja, VP na mi man, zo hebt u het gehoord, 100%, VP. Yu na, kort, kort, 100% yu de ini a massameeting fu ABOP. Zeker wel. Ja, mi na man fu a man. 100%. Ja, 100 mi dape. Ja, ja. Ja. En u hebt het gehoord hier, we waren hier te VCB. En VCB is gewoon een blok. un no e promote a bangi, maar is gewoon een blok VCB pe den man e hosel, pe den man e seri den man gowtu. En dat is hier waar ze allemaal staan. Het is nu bijkans 2:30 of 3 uur in Suriname, dus het is wat leeg. Maar ja, dit is het beeld al hier in Suriname. Alston Sanayong is signing out and until the next time. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wan bari te ana, wi o go luku na Kulturu TV. San psa baka gen, bika na dape wan. Ya. Tijd voor iets nieuws. Go luku pikin nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi buntu. Un de benieuwd. San de fu arki na nieuws. Kulturu nyunsu. Pasi de fu a strati srefi buntu. Suriname zo'n heerlijk land. Ma kon de pikin eerlijk wan. Wi e si ala sma e sari. Ala sma e bari. Ma efu un bondruku wawan, taki wi e sreka mama Sranan. Pe no wan sama no abi fu kwari, no abi fu sari. Yeah. Ben je Creool, Javans of Chinees? Is je idool in de stans of ineens? Dan bo taki on the right place. Different colors, one stage. Go, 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 pe a lobi e gro. Pe wi e lafu, wan taigi e staka e go. Pe korupsi nanga lei teki blo. Yeah. Pe gehoor de gi a pina folo. Pe den skapu di yu e si dya no wolo. Pe te